Үтүө күнүнэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Ыһыахтар саҕаланан паромнар саҥа үлэ крапыгар киирдилэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум мастерскойдарыгар бу күннэргэ ДМА экзаменнар буола тураллар. Чурапчы Таатта быысаһыытыгар айан аартыгын кытыытыгар Боотур ууһуттан төрүттээх буолалларын көрдөрөр куйахтаах Боотур обраһын быһыытынан стелла оҥоһуллан бүтэн эрэр. Ил Дархан Айсен Николаев уйулҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин исписэлиистэрин кытары көрсүһүүтүгэр «Лидеры перемен» кэлим программаны бигэргэппитэ. Бу программа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, дьиэ кэргэттэрин адаптацияны, ресоциализацияны ааһалларыгар социальнай үөрүйэҕи тупсарыыга туһуланар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун уйулҕа үөрэхтээхтэрэ 2 күн устата бу программанан үөрэҕи аастылар. Манна саҥа ньымалары апробациялаан семинар үрдүк таһымнаахтык ааста. Бу нэдиэлэҕэ «Лидеры перемен» программабыт сырдатыы уонна үөрэтии модуллара «Якутия, земля героев» кыттыылаахтарыгар биэрэ сылдьабыт. Материалларбыт саҥа санаалаах, сыаллаах сорудахтаах ветераннар тахсыбыт салайааччыларга анаан биэрэбит. Санатабыт, спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах консультацияларбыт атын көмөбүт барыта босхо. Үлэ чааһыгар 31 91 09 нүөмэринэн суруттары кытынна улуустааҕы филиалларбытын системдэрин билсиэххитин сөп. Ыһыахтар саҕаланан паромнар саҥа үлэ кыраапыгар киирдилэр. Билигин биир маршрутка 10 паром сүүрүө. Даҕатан эттэххэ, биир паром 6-65 кыраюктаах тимир көлөнү батарар кыахтаах. Паромнар үлэлэрин быысаһыыта 20-30 мүнүүтэҕэ диэри ачча. Сыана үрдүүрэ күүтүллүбэт, билигин төлөбүр тимир көлө уйгуттан көрөн 1 000 мөһөк 5 солкуобайтан 1009 мөһөк 5 тиэр тиэр. Пассажирдартан төлөбүр 3 мөһөк 5 солкуобайга тэҥ. Билигин паромнар сарсыарда 5-тэн түүн 12 чааска диэри үлэлииллэр. Паромнары элбэтэн биэриэххэ баар этэ бырааһынньыктарга. Бистяхха баран иһэн үлэбинэн кэтэһэн то бу билин саҥа кэллим 5 мүнүүтүм буолла болу то учураппыт көрөҥү курдук кыра кэтэһэм кыра хаалла болу ну кэлэрбэр баар учураттааҕы буолуо диэханныыбын пятница буолан бары төптөрү баран кэлэн барыахтара. Оҕо ийэ-аҕа тапталын угуттанан дьоллоохтук улаатара, ол эрээри сорохтор төгүрүк тулаайах хаалар, маннык балаһыанньаҕа дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ көмөлөһөр республикатааҕы тэрилтэҕэ көрөллөр. Туһааннаах киин суолталаах үлэтинэн Арассыыйатааҕы көрүүгэ билитиннэ. Бэс чагда быыгар турар тэрилтэ оҕо аймахха сырдыгы үтүөнү түстүүр аналлаах. Ол эбэтэр ийэҕэ тапталтан маппыт барахсаттар сылаас сыһыаҥҥа бигэнэн борбуйдарын көтөҕөллөр. Иитээччилэр эһэхийтэн саҕалаан сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолордуун бодьуустаһаллар. Билигин 84 кырачааны көрөллөр-истэллэр. Оҕолор киирбиттэрин кэннэ биһиэхэ приемно-карантинная группа диэҥҥэ киирэллэр. Онно сэттэ күн тухары быраастар кинилэри доруобуйаларын бэрэбиэркэлииллэр, педагог-психолог диагностика оҥорор, социальнай үлэһиттэр дөкүмүөннэрин хомуһаллар, төрөппүттэрин көрдүүллэр. Холобура, төрөппүт дөкүмүөнүн барытын хомуйдаҕына тутатына оҕотун ылыан сөп. Онтон ол сэттэ күн ааспытын кэннэ тэрилтэ иһинэн баар комиссия быһаарытынан оҕолору группаҕа көһөрөбүт. Сырдык эйгэлээх дьиэҕэ оҕолору 10 бөлөҕүнэн сырытынараллар. Ол иһигэр кыайан хаампат, бытааннык өйдүүр уонна аһаах доруобуйалаахтар бааллар. Кинилэри ваннаҕа, бассейҥҥа сөтүөлэтэллэр, харбаталлар, массажтыыллар. Манна кыһыҥҥы саат оҥостон күөҕүнэн чэлгитэллэр. Тымныы ыйдарга саат иһэ 10 градус буолан оҕолору дьаарбаталлар. Ону тэҥэ былаанынан дьарыктыыллар. Илиилэрэ, быччыҥнара сайдар, тыллара тыллара. Онно оҕолор кытта дьүөрэлэһэ үөрэнэллэр. Араас бөлөхтөргө ини-бии, эдьиийдии балыс оҕолор бииргэ оонньууллар, ыллыыллар, туойаллар, уруйдууллар. Самаан сайын эргийэн, саҥалара-иҥэлэрэ иһирдьэнэн-таһырдьанан чуопчаарар. Уроки физкультура биһиэхэ ЛФК кабинетыгар барар, в основном. Онтон биһи бэйэбит эмиэ манна обязательно дьарыктанабыт. Кинилэр хаамалларыгар, ыстаналларыгар, мээчиги хабалларыгар, тарбахтарын үлэлэтэллэригэр обязательно дьарыктаныахпытын наада. Маны тэҥэ тулаайах барахсаттары иитэ ылыан баҕалаахтары анаан ыҥыран сүбэлииллэр. Төрөппүт оскуолатыгар уйулҕа өттүнэн бэлэмнииллэр, оҕону кытта биир тылы түргэнник буларга элбэҕи быһаараллар. Төрөппүт этинэн-хаанынан бу оҕо туох ыарахаттары ааспытын, кинилэр туох ыарахаттарын көрсөхтөрүн сөбүн билэллэрэ наада уонна оҕолортон иккистээн аккаас суох буолуон наада диэн. Уустук үлэлэрин дьон-сэргэ өйүүр. Холобур, Якутск-Энерго тэрилтэ икки былаһаакканы бэлэхтээбит. Онтон тулаайах оҕолортон 65 бырыһыаннара ийэлэрин, аҕаларын булан үөрэллэр, дьоллоноллор. Итинник улахан уопуттарын кэлэр нэдиэлэҕэ республикатааҕы слетка үллэстиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Вероника Таюрская, Владимир Павлов, Чекускай. Үрдүк уонна орто анал үөрэхтэргэ киирэргэ туһааннаах докумуоннары бүгүҥҥэттэн ылан эрэллэр. Тоҕус чаастан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка хамыыһыйалар үлэлэрин саҕалаан, түлүппүөннэри уонна интернет сибээһи холбообуттар, абитуриеннарга ыйар-кэрдэр таблицалары ыйаабыттар. Үүнэр үөрэх дьылыгар университетка бюджеттэн үбүлэммит 4 тыһыынчаттан тахса миэстэ ылыахтара. Ол курдук бакалавриат, специалитет оскуолаларыгар кэлим экзамен 2021 сылтан саҕалаан быйылгы түмүктэрин көрөллөр. Онтон магистратураҕа киирэргэ орто анал үөрэх диплома наада. Абитуриеннартан докумуоннары судаарыстыбаннай портал, электроннай почта нөҥүө туталлар, эбэтэр үөрэххэ киирэн баҕалаахтар аҕалан биэрэллэр уонна почта сибээһинэн эмиэ ыытыахтарын сөп. Сарсыарда 9 чаастан прием саҕалаабыппыт. Онтука буолан госуслуга нөҥүө биэс абитуриент бэйэтин сайаапкатын биэрдэ. Ол иһигэр холобур геолого-разведочный факультет бар, мединститут бар, финансово-экономический уонна 5-6 учебное подразделениеларга ыччаттар бэйэлэрин сайабылыанньаларын биэрдилэр. Үлэбит иһигэр биһиэхэ горячая линия диэн үлэлиэҕэ, 25 11 22 номерга абитуриеннар эбэтэр кинилэр ийэлэр аҕалара эрийэннэр билсиэхтэрин сөп. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум мастерскойдарыгар бу күннэргэ демо экзаменнар буола тураллар. Устудьуоннар сатабылларын көрдөрөр, үөрэппит предметтэрин төһө өйдөөбүттэрин бэрэбиэркэлиир долгутуулаах кэмнэрэ. Эрбет хатааны дии хуа. Түһэ 12-тэн. 12-тэн түһүрүөхтаах. Аны би СТС эриттер буолан түһэрэн яхали дефе. Несправностькын бумбаха. Ол иһин чииттере түллөдүм. Быйыл манна Бүлүү педколлеһыттан 35 устудьуон кэлэн массыына ходобуой чааһын уонна электрикатын билиигэ экзаменнарын туттара сылдьаллар. Демонстрационный экзамен диэн отуманна бээлерин практическайынан массыына оҥорон көрдөрөллөр, онно баал хомуйаннар ол сыаналара таххар. Бу массыына ходовкатын, электрикатын иин барытын хайыылар, оннон икки модульга араарабыт. Час 10 мүнүүтэ үлэлииллэр, онтон 30 мүнүүтэ перерыв, онтон мен час 10 мүнүүтэ киирэн үлэлииллэр. Итого 2 час 20 мүнүүтэ сылдьаллар. Ча уонна бу күҥҥэ икки сменанан кэлэн үлэлииллэр. Эдэр оҕолор өй өттүнэн эрэ буолбакка күүс-уох өттүнэн олус күүскэ сайдаллар. Билиилэрэ-көрүүлэрэ элбээн, ыарахан садааччалары түргэн-тарҕаннык быһаараллар. Бу биһиэхэ бастаан одевание боевка, боевой одежды пожарного буолбута. Ол кэнниттэн биһиэхэ Л1 общевойсковой костюм кэтэбит, ол аата ОЗК. Ол кэннэ биһиэхэ буолар медпомощь киһини кытта хайдах сыһыаннаһарыгар үөрэтэр. Искусственная вентиляция легких, онно сердечная легочная реанимация. Онтон биһиэхэ буолбута скалодром. Лабиринт диэн көрүн бар. Онтон буолар теория кэлбитэ, онтон веревка, онна бу билигин биһиги колодец уонна девелокатор диэн көрүҥҥэ баран иһэбит. Уонна хаамый бүтэһигинэн туох прохождение препятствия. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа үөрэххэ киириэн баҕалаах дьонтон докумуон тутуута 5 ыйын 20 күнүттэн атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри буолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сэллиги утары үлэ Бүлүү улууһугар 30 сыллардаахха саҕаламмыт, ити кэмтэн ыла оройуоҥҥа ыарыыны утары үлэ хайдах барбытын, кимнээх үлэлээбиттэрин туһунан саҥа кинигэ архыып дааннайдарыгар итиэннэ ахтыыларга, хаартыскаларга олоҕуран таҕыста. Ол курдук ааптар Саха Республикатын үтүөлээх фтизиатр бырааһа Надежда Павлова бу саҥа кинигэтин тубдиспансер 95 сыллаах үбүлүөйүгэр анаата. Отутус сыллардаахха Бүлүү улууһугар түбүркүлүөс нэһилиэнньэ ортотугар маассабайдык тарҕанан турар кэмигэр биир үксүн эмтом итиэннэ сөптөөх чинчийэр үлэ суоҕуттан сүүһүнэн киһи ыалдьан суорума суолламмытын туһунан оччотооҕу быраас Мария Яковлева үлэтин отчуотугар көстөр. Ол курдук сэллик Саха сиригэр сүүрбэһис үйэ бастакы аҥаарыгар киэҥник тарҕаммыт ыарыы этэ. Оҕо-дьахтар, эдэр кырдьаҕас бары ыалдьаллара, өлүү-сүтүү элбэҕэ. Онто ити 40 сылларга уже туберкулез эмэ уже паска иҥин стрептомицин иҥин уже бар буолар, ону кыра-кыралаан туттан аҕыйах киһиэхэ олох единичные случаи эрэ хепте туттар эбиттэр. Ол барыта ити ахтыыларга хурулла сылдьар. Онтон хити 1904 тылга бу Бүлүү оройуонугар рентген аппарат кэлэн кэлбит туруорбуттар. Дьонтон ыла рентген диагностика диэн хаҕаланнаҕа дии. Ити түрдэһитте сылтан. Анна Петровна сэллигем тир отделениеҕа 1982 сылтан үлэтин саҕалаабыт, ол саҕана оройуоҥҥа үлэлиир усулуобуйа, эмтээһин ньымата итиэннэ билиҥҥи кэм курдук ыарыыны эрдэттэн буларга, сэрэтэргэ кыах мөлтөх этэ диэн ахтар доруобуйа харыстабылын туйгуна Анна Николаевна. Ону ол диэбэккэбит туох баар ыарахаттары туораан, туох баар билиибитин-көрүүбүтүн, сырабытын ууран тураммыт бу Бүлүү улууһугар сэллиги аҕыйатарга үлэлээппитинэн киэн туттабыт. Оттон кинигэ туһунан этэр буоллахха, саамай мин сыаналаабытым диэн бу аан бастакы бу Бүлүү улууһугар 1930 сыллаахха сэллиги эмтээһини хаҕалаабыт Ленин орденын кавалера Мария Яковлева туһунан. 1953 сыллаахха санаторий диэн ааттанан 53 куойкалаах балыыһа саҥа куорпуһа тутуллан үлэҕэ киирэр. Манна оройуону тэҥэ Үөһээ Бүлүүттэн ыарыһахтар кэлэн эмтэниини эмиэ ааһаллара. Ити курдук фтизиатр быраас Надежда Павлова саҥа кинигэтигэр инфекционнай ыарыыны утары охсуһуу кэрдиис кэмнэрэ сырдатыллар. Оччотооҕу быраастар норуот туһугар үлэлэрэ архыып дааннайдарыгар олоҕурда, итиэннэ элбэх ахтыы, хаартыска киирдэ. Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Күрэс төрүт көрүҥнэригэр ыытыллар Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэн Таатта улууһа күн-түүн киэркэйэр тупсар. Чурапчы Таатта быысаһыытыгар айан аартыгын кытыытыгар Боотур ууһуттан төрүттээх буолалларын көрдөрөр Куйахтаах Боотур обраһын быһыытынан стелла оҥоһуллан бүтэн эрэр. Бу биир дойдулаахтарын Петр Кычкин проегынан Сергей Сафронов салайыытынан оҥоһуллар ытык сир хайдах буолуохтааҕар конкурс биллэрибитигэр кыайыылааҕынан Ытык Күөл олохтооҕо Петр Доргоев буолбута. Кини бырайыагынан улуус бары нэһилиэктэрин сомоҕолоһууларын көрдөрөр ураһа ис тутула олоҕу оҥоһуллубут, итиэннэ алгыс ылар бэлиэ турбут. Бу үлэни биир дойдулаахтара Юрий Дарбасов толорбут. Бу хаалбыт кэмҥэ Баайаҕа Туора Күөл уустара күрүөтүн, хаһаатын саҥардан биэриэхтэрэ. Наадаҕа Тааттаа баран испитим, онно граница тохтоон ааспыппар шибат оҥоһулла турар эбит. Эргэлэр нэһилиэктэринэн эбит. Ол QR кодунан иин бартын историятын көрүөххэ эбит. Хайды баран иһэр эмиэ көстөр, биллэр. Өссө даҕаны күүскэ өйдө барыы этэ. Дойдубут сайдарын туһугар үлэ боҕото хамнас буола турар. Күнүскү берин түмүктүүбүн, соннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.